Ити киһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһигини өссө төгүл 2025 сыл үүммүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ол маннык кэмҥэ биһигини бачча ыксалга диэри курдуктаан наһаа үчүгэй ыал ыалдьыттата ыҥырда. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, аан дойду виртуоз хомусчута, Эстрада театрын артыыһа уонна Айархаан бөлөх солистката Нарьяна Рената. Уонна кини дьиэ кэргэнигэр ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Кини ийэтэ баар манна Римма Моисеевна уонна эбээтэ Галина Гаврильевна кинилэр бу култуураҕа бары айар куттаах дьиэ айар куттаах кэрэ аҥаардар буолаллар. Дьэ, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэннэн, үүммүт саҥа дьылынан. Дьэ, наһаа үчүгэй ыалга кэлэн олоробут. Олох бары даҕаны эчи кырыһыабайдара, кэрэлэрэ, наһаа үчүгэй мааны остуоллаахтар, сандалы. Дьэ, оттон бу эһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибит айар куттаах дьон буолаҕыт. Ону бэйэҕит тускутунаан, бу дьиэ кэргэҥҥит тускутунаан хантан кимтэн саҕалаан бу манныкка кэлбиккитий, кэрэҕэ сыстыбыккытый бу туһунан кэпсиэххэй. Биһи ытык-мааны сирдэ Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгиттэн төрүттээхпит. Мин бу хомуһунан дьарыктаммытым номнуо 35 сыл буолла. 5 сааспыттан хомуһунан дьарыктанан саҕалаабытым. Ол кэнниттэн Дьокуускай куоракка 2002 2003 сыллардаахха кэлэн баран ийэм Григорьева Рима Моисеевна көҕүлээһининэн иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатыгар аан дойду виртуоз хомусчуттарыттан биирдэстэригэр Федора Семеновна Гоголеваҕа үөрэммитим. Ол кэнниттэн устудьуоннуур кэмнэрбэр 2009 сыллардаахтан Айархаан бөлөххө Альбина Дегтярева салайааччылаах бөлөҕөр үлэлии сылдьабын. Онон уопсайынан туох булла Нарьяна эйиэхэ бу ийэҥ культура үлэһитэ, эбээҥ культура үлэһитэ кыра эрдэххиттэн олох бу эйгэҕэ убанан улааппыт кыс буллаҕын дии. Римма Моисеевна бу культура эйгэтигэр туох ханнык салаатыгар үлэлээбит? Мин билиҥҥэ үлэлии сылдьабын. Быйыл үлэлээбитим 35 сыла. Үбүлүөйдээх сылбыт. Мин оҕо искусство иккис нүөмэрдээх искусствотын оскуолатыгар үҥкүү салаатыгар үөрэтэбин оҕолору. Ол курдук биһиэхэ алтан ардартан киирэн баран аҕыс сыл үөрэнэллэр оҕололлор. Инньэ гынан ол оскуолаҕа үлэлээбитим сүрбэ сэттэ сыл. Ол иннинэ колледж культуры преподавателлаабытым. Билигин буоллаҕына образцовай танцевальнай коллективтаахпын Сэргэчээн диэн. Ону кытта билиҥҥээҥи дылы араас күрэхтэргэ, куонкурустарга, тэрээһиннэргэ оттон билин кытта сылдьабыт көхтөөхтүк диэбит курдук. Уже киһи маннык үөрэнэ хаалар эбит сэ. Ол иһин буоллаҕына баччын күүгэ мин аҕыс сыл үөрэммитим бэйэм. Бастаан училищены бүтэрбитим, онтон Улан Үдэҕэ институт культуры бүтэрбитим. Инньэ гынан барыта аҕыс сыл, ол иһин буоллаҕына уже киһи кыайан тохтообот. Ол иһин били 19-путтан училищем 19-путтан үлэлээбитим музыкальная школа преподавателинэн. Онтон институкка киирбитим. Институту бүтэрэн баран институт колледж культуры преподавателинэн үлэлээбитим. Онтон дальше үлэлээн били баччааҥы үлэлии сылдьабын уонна бэйэбин холобур сааһырдыым игин диэммин оҕолор кытта үлэлии сылдьаммын онтуйбун аахайбаппын. Сөп. Онно миэхэ көмөлөһөр мин айар үлэм. Киһи айар үлэлээх буоллаҕына, тугу эбит санаан тугу эрэ оҥоруохтаах буоллаҕына, тугу эрэ айыахтаах буоллаҕына, олох тугун барытын умнан кээһэр. Даже ыырытын да умнан кээһэр диэбит курдук. Ону мин хаһан даҕаны ыалдьабын да диэбэппин уонна туту тугум да ыалдьыбат да курдук. Ол иһин алыптаах эйгэ дииллэр. Ол иһин алыптаах эйгэ дииллэр. Ити буоллаҕына үҥкүү ырыа киһиэхэ уопсайынан наһаа сүдү күүстээх уонна киһи этэ-хаана арылларыгар өйө-санаата бурдук биир сиргэ түмүллэн хаалбат буолла дии. Ол иһин бу ис туруккун арыйаргар ити искусство кэрэ эйгэтэ эйиэхэ күүс-көмө буолар. Дээх улахан туох биэрэр, энергия биэрэр. Олох үлэҕин ахтах да бараҕын. Ахтах да, олох бырааһынньыкка барар курдук барабын. Аха, уонна олох оҕолор кытта үлэлиир дьоммун мин салайбаппын игинэ. Аха, хайда эрэ оҕолор миэхэ энергия биэрэр курдуктар. Үөрэн-көтөн кэлэҕин дьиэҕэ. Үөрэн-көтөн кэлэбин. Эчигэй бу дьол Дьол, аха. дьоллонон кэлэрэ, астынан кэлэрэ. Ити идэҕин сөпкө талбыт буоллаххына оннук дии саныыбын. Бэйэм бу мин призванием диэтэххинэ, олох үлэ хаһан баҕар, ханнык баҕар үлэ эйиэхэ ыарахан курдук көстүбэт. Эн мэлдьи тугуҥ барыта табыллар. Уонна мин вообще училищеҕа киирэн бараммын бэйэбин уопсайынан бу оторолааҕыта благодарностью судьбе диэн бу бэйэм айар киһим буолбута. Онтон ити музыкальнай школаҕа буолбута, иккис нүөмэрдээх. Онно буоллаҕына мин тоҕо инник диэн ааттаабыппын диэтэхпинэ, холобур, мин училищеҕа үөрэнэ киирэрбэр бастаан саха бастакы балеринатыгар түбэспитим, Аксинья Посельскаяҕа. Кини миигин бастаан үҥкүү кэрэ эйгэтигэр кини хаҕалаан үөрэппитэ миигин. Ити онтон училищены бүтэрэн бараммын, институтка киирэн баран, институтка саамай бастыҥ учууталлар бааллар этэ. Леоненко Александр Александрович, уонна Светлана Васильевна диэн сүрдээх бэриниилээх олох фанаттар иккиэн. Иккиэн миигин үөрэппиттэрэ. Эмиэ мээнэ оҕо кинилэргэ түбэспэт, тоҕо эрэ мин эмиэ ол Аксинья Посельскайтан аны институтка баран эмиэ кинилэр илиилэригэр түбэһэммин, миигин эмиэ олох Сазов кинилэр үөрэппиттэрэ. Аны училищены бүтэрэн бараммын, училищены бүтэрэн баран миигин училищеҕа ол Клавдия Иннокентьевна Охотина диэн үөрэппитэ. Ол училищены бүтэрээп, институту бүтэрээппин кытта кини миигин буоллаҕына аны училищеҕа преподавателинэн ыҥырбыта. Иннэ гынан уонна бэйэтин дьиэтигэр олордон Хайдах эрэ ол акка дьиэгин тутуллубат буоллаҕа дии. 95 сыллардаахха биирдэ тутуһуох, онно бэйэтэ дьиэтигэр олордон, олох бэйэтэ оҕотун бостуктаан этэргэ дылы, миэхэ суолум эти этэргэ дылы барта маннык арыллан испитэ. Уонна мин үөрэнэрим туххары айыкка да диэн тугу да ыарырҕаппат да этим, хайда эрэ миэхэ суолум барса бурдук арыллан иһэр этэ. Үчүгэй мэлдьи идэлэригэр сыһыаннара эйиэхэ эмиэ бэриллэр. Бэриллэр. Аха. Аха, бастакы уонна барыта оннук үчүгэй ба дьоннор түбэһэн иһэллэр. Барыта ол иһин суолум барыта үчүгэй батык арыллан иһэр. Туох да мин оннук улахан холобур кыһалҕаны көрсүбэккэбин үөрэммитим. Уонна үлэлээбитим бачча ааспардым. Үлэли илдьэбин билигин даҕаны. Онтон бу барыта Рима Моисеевна бэйэн идэҕин сөпкө талбыккыттан булаа дьэ онтон эмиэ бу Нарьянаҕа курдук кыра эрдэххиттэн бу айар кут абылаҥар куустаран улааппыт киһи буоларын буоларгын көрдөрөр. Холобура эһи бу халыҥ дьиэ кэргэн, халыҥ аймах бары култуураҕа сыһыаннааххытын билэбит. Ол туһунан араас кыта Галина Гаврильевна кэпсиирэ бу. Отон туоха баара төрүт диэн баар, утум диэн баар, ситим диэн баар. Ону ону уоллаана туох мин уопсайынан бу сиэннэрбит тиийэ култуура буоллубут. Ол диэн сыала-соруга диэн туох диэн. Мин убайым бииргэ төрөөбүт убайым Григорьев Моисей Гаврильевич бу сиэнэ. Бу кыыһа. Ону кини онон буоллаҕына итиннэ эттэхпинэ убайдарым эдьиийдэрим биһи алтабыт. Ону буоллаҕына бары этэргэ ыллыыллар, туойаллар. Биир быраатым башы култуура үлэһитэ эмиэ. Кини өр сыл ити Булгунньахтаах кулуубугар үлэлээн олоҕун бүтэрбитэ. Онно кини аатынан кулуубун ааттаабыттара Григорий Виктор Гаврильевич диэн. Онон булан эти хайдара барыта утумнаан баран иһэр курдук били сиэмитигэр тиийэ барда диэбит ылы уну бохо сиэннэрбит олороллор эмиэ талааннаах оҕолор. Онон булаана туох биһигини урут уттан ийэбинэн утунубуппула. Ийэбин эһиэкэйдэр дииллэр этэ. Кини ийэ оһуокайдыыр этэ, эһиэкэйдиир этэ. Ити убайым даҕаны ыллыыр этэ. Кини дьиҥинэн ыллыан туойан сөп этэ да оччолорго оннук туох бириэмэ кэм суох этэ. Онон буолан кинилэр олох үчүгэйдик ыллыылларын истээччибин. Ол иһин миигин буоллаҕына эмиэ эдьиийиҥ, убайыҥ ырыаһыттар ыллаа диэннэр оскуола кыра эрдэхпиттэн ыллата ыллатаннар бу култуура үлэһитэ буолаабыппын. Онон мин эмиэ культпросветы бүтэрбитим бу Римма курдук. Онтон институту бүтэрбитим Хабаровскайга. Оны бүтэрэн кэлэн бараммын дьэ культура эмиэ үлэлээбитим, кулуупка үлэлээбитим. Онтон өр сыл норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбитим. Уонна республика биллэр Тойук народнай ансаамбылы халайбытым. 25 сыл уһукту үлэлээбитим. Аҥаар аҥаарым ол 45 сыл үлэлээ 25 сыл ол култуура барда. Хүрбэ сыла буолан университекка бу саха ырыатынан, тойугунан, фольклорунан дьарыктанан баччааҥылы кэлэн олоробун. Билигин даҕаны дьарыктанабын диэбит курдук. Холобур, билигин буоллаҕына мин ити Отон үлэлээн сынньалаҥҥа олорбутум 4 сыл буолла. Ол да буоллар олох ситимин быспаппын. Ол иһин ситим баар. Тойук түмсүүлэринэн туойарга үөрэтэргэ дьарыктанабын. Онно билин университеппин эмиэ умнубаппын. Онно хор тэрийэ сатыыллабын. Массовый хор пение, хоровой хор ветеранов диэн. Телевизор көрө Олорор кыам суох, барарым тухары, хиллерим тухары олох бара турабын. Ыллыы турабын. Бака куолаһым кулгааҕым үчүгэй эрдэҕинэ диэбит курдук. Онон хэттэн биэһиспин быйыл туолбутум. Онон буоллаана тохтуохпун ол сааһы оло санаабаппын Хэттиэм биһин диэтэхпинэ хайдах эрэ удобнай суох. Амадуу диэн. Амадуу хайдах дьиҥинэн элбэх саас буолар хэттэ бу туох дьахтар киһиэхэ онон буолан олох бу убайым буолана хэттон оҕоҕун аҕа сэттэтэ буолла ити убайым онон биһиги иһин утумнаан Һин уһун үйэлээх буолуохпутун баҕарабын. Ото ылыы туойа сылдьар киһи оннук буолар. Оттон ити этэргэ ылы аха ырыа мин оттон билигин ырыаннан туох хайдара киһи туругун тупсарар курдук мин үөрэтэр ньымалардаахпын. Туойарга үөрэтии диэҥэ хас да кинигэлээхпин. Ол иһин буолан мин билигин буолаан ити уурайан баран ырыаннан туругу тупсарыы диэн ньыманы үөрэтэ сылдьабын. Ону билигин урукку курдук ол үөрэппиппит курдук академическайдыы буолбакка, бастаан бу дорҕооннорунан хайдах эн бу туруккун тупсараргын туһунан уонна бу ырыа ийэ хайдах көмөлөһөрүн туһунан онон үөрэтэбин. Үөрэтэ сатыыллабын билигин. Онон ити син биир Үөрэниэн баҕалаахтар бааллар. Бааллар. Онон Оннук ыллыыртан туойан һин һин хамсы үлэли хамсы үлэҕин. Ата бу күннээх аҕа олоххо сылдьан бэйэн төһө ыллыгыный? Олары киһи ыллыахтаах да онно оннук кыдьанар. Отуол ыллыахтаах киһи ол иһин этэбин дии турук киһи туругун тупсарар диэн ырыа. Ол иһин буоллаҕына мин ырыабын бырахпаккабын өссө бу бачча кэллин дии саныыбын эптэ. Онон буоллаҕына ырыа киһиэхэ көмөлөһөр, ырыа да көмөлөһөр, үҥкүү да көмөлөһөр, хомус да көмөлөһөр. Ону билигин оһуохай игин дииллэр диэхтэ. Ити барыта айар үлэ уоссанан хамсана сылдьар буоллаҕым. Бары да эмчиттэр олорор. Бары оннук курдук эрдэ билигин да хомус эрэ эмтиир, оһуохай эмтиир, үҥкүү эмтиир, ырыа эмтиир хэттэ. Мин били ол иһин билигин ити ырыа киһини туругун тупсарарын туһунан ити үөрэтэ сылдьабын. Наһаа даҕаны олоххо көхтөөх эбээбит киһиэхэ. Бу онно тон барбытым 4 сыл буолла диэтин дии, үлэлээн бүппүтүм 4 сыл буолла. Оҕото түһэттэн бирге ыллыһыртам. Төрдүн биэспэр ылы. Төрдүн бес сыл үлэлээтим, хэттон иккибэр үлэлээбит. Ото бу эмиэ дьол дии, хэттон иккигэр була үлэлиир. Дьиҥнээхти үлэлиирбитим. Онтон дьэ. Онтон уопсайынан бу култуура эйгэтигэр сыһыаннаах чэнчэ тутам туох диэн баар дии, өйдөбүл баар дии, творческай творческая натура диэн. Ну, эһиэхэ хайдаҕай холобура бу биир дьиэ кэргэҥҥэ бары оннук дьон буллахха оннук чараас да эйгэлээх буолуоххутун сөп. Били ыллыы-туойа сылдьан иһин биир арычча ураты дьоннор буллахха дьахтар да киһиэхэ холобура бу уйулҕаҕыт таатын буолуон сөп, уларыйар ханаҕыт түргэнник уларыйан сөп. Ол эһиэхэ бу биллэр да холобура кэргэттэр китиин туох дииллэрий? Оттон биһи культура эйгэтигэр үлэлиир дьон били этэргэ ылы эппит чараас, ордук били уйан хоҕуспут, кыраттан үөрэбит, кыраттан хомойобут. Ону холобура аттыбытыгар баар кэргэммит эмиэ өйүөн наада буоллаҕа дии. Тулуйуон наада, өйүөн наада. Ол иһин холобура соло бириэмэбитигэр, туохпутугар ордук оттон били дьиэ кэргэммитин кытары уопсайынан били айылҕаҕа гына дьаатыыбыт. Бары бииргэ түмсэн, айылҕаттан күүс ылан, холобура. Айылҕа тиийэн алаадьылаан, пикниктаан, хайаан били дьиэ кэргэммитин ордук түмэбит буоллаҕа дии. Мин буола дьиҥинэн туох диэххэ салайааччы, руководитель туох курдук сылдьабын. Хонтуора да үлэһитэ, урут командировка бөҕөтө көмөлөһөбүн, коллективтарга көмөлөһөбүн. Маннык туох курдук оннук онно уларыйа сырыттахына иэдээн улаатта. Ол иһин уларыйбаппын сыалынан, соругунан чуокка сылдьабын. Онно настроениябын настроениябын биллэрбэппин. Уосанан хэпте. Билигин да настроениябын биллэрбэппин. Ты киһи араас буолар. Олох ити үлэбэр барар үлэбэр буолар. Ытта силлик дьарыкка барарбар хэпте. Олох бартын ымдан барабын хэпте. Дьиэр туох да буоллун, хайдах да буоллун, даже ыалларгын ымнан этэргэ дылы хэпте. Оны ырыаҕа кэллэхпинэ, үөрэтэ кэллэхпинэ, тугум да ыалдьыбат буолаалар. Холобура билигин иһин ыаратыйар буоллаҕына сааһыран. Улаҕындан кэбиһэҕин, онон мин настроениябын санаабын биллэрбэппин бу үлэлиир кэммэр. Ханнык баҕар тэрээһин, ханнык баҕар бырааһынньык иһин биир олох үлэ курдук буолар. Былаадьы бу хаҥа дьыллааҕы да бырааһынньыктар эһиэхэ олох араас кыта биирдэ күн бу ньалаҥнарга дьиэҕитигэр олорон хасырдаттан киһээҥҥэ олорботох буолуо. Тыа бу үлэһиттэрин, культура үлэһиттэрин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна кинилэр хаамай билигин үгэннээн турар үлэлэрэ. Хаамай дьэ бу нэһилиэнньэни кытта, норуоту кытта кинилэр хаамай үлэлэрин үтүөтэ көстөр. Мин болотон бу урут туохха норуот айымньыта үлэлии сылдьан бэккэ бырааһынньыктар этибит сэтте. Үлэлиибит даҕаны, бырааһынньыктыыбыт. 31 чыыһылаҕа биһи үлэлиир этибит ээ. Билигин буола сынньаналлар быһыылаах батта. 31 чыыһылаҕа үлэлиибит. Үлэлээн бараммыт бырааһынньыктыыбыт. Бырааһынньыктаан баран дьиэбитигэр баран нэһиилэ сылайан баран хаҥа дьылы көрсөбүт сөптүө. Оннук этэ дии. Билигин буола үчүгэй сынньаталлар дии. Оттон буолан ол култуура үлэһиттэрэ 31-скэ дьаһаамай онно кинилэр клубка үлэлэрэ буолар. Эргии баҕай клубтаах этибит. Ханна ол? Улахан Ааҥҥа. Хаҥалас Улахан Ааҥҥа дэриэбинэҕэ эргии баҕай клуб баар этэ. Онно мин эдэр буллаан дии. Ону биэс оһохтоох этэ. Оһоҕунан барар. Ону биэс оһох оттуллан тигинэччи оттулла турар. Уонна үчүгэй баар сыанаҕа алдьархай үчүгэйдик художниктар бурдук уруһуйдууллар этэ. Хаҥа дьылы Билэн олох Хаҥа дьыл ощущениета наһаа кэлэр этэ, ону елканы наһаа элбэх буоламмыт киэргэтэр этибит кулуупка. Өссө була тастан дьоннор киирэннэр көмөлөһөллөр. Дэриэбинэ олохтоохторо. Дэриэбинэ олохтоохторо бары киирэн көмөлөһөллөр этэ. Уонна бары көрөн баран олороллор, баҕар онну ыйыыбыт, маны ыйыыбыт. Хайда эрэ маннык уопсай туох эрэ нэһилиэнньэ бырааһынньыгын буолара хайда эрэ наһаа биллэр этэ. Уонна киэһэ буоллаҕына бары киирэллэр. Дэриэбинэ барыта бырааһынньыкты Кыралыын улаханныын. Кыралыын улаханныын бары Саҥа дьыл көрсө киирэллэр. Концерт көрө киирэллэр. Кырдьаҕастыын эдэрдиин бары кэллэр. Дьэ онно ырыа-тойук хайдара наһаа үчүгэй бырааһынньык буолар этэ. Уонна сарсыардааҥы үҥкүү. Сарсыардааҥы үчүгэй баҕайы кулуупка, оттон былыргы кулууптаах маннык палы скрип муостата били киннэҕэ рим буолар. Аха, ону не диэбэххэ туох да дьаха үчүгэй хадары ону өйдөөн хаалабын. Онно миэхэ наһаа маннык үчүгэй баатык ханыыбын ол момены. Натуральная елка диye. Харыйабыт Харыйабыт оло дьиҥнээх харыйа. Ыттыы сымардыы олоҕатын. Хадара наһаа үчүгэй ол тугум кулуубум төһө да эргэтин иһин миэхэ үчүгэй баҕай маннык ханаа өйдөбүлү хаалларан хаалларбыт диэн Аны били ол саҕана били уот күүс аҕайах була. Дьону били аҕайах стука маннык хадара били араас дьэргээн уоттаах маннык мөлтөх оҕустук ин тыгар гирляндалар булда ди. Ол ган баһын бир хадар наһаалыктаахтык көстөр, хадар наһаа күндү баҕайы барыта. Күндү баҕайы хайдара сонун буоллаҕа дии. Билиҥҥи курдук оннук маннык элбэх дэлэй буолбатах. Дэлэй буолбатах. Ол иһин уонна бэйэҥ илиигинэн маннык хаардары оҥорон ыйыгын. Били үөһэ барыта хаар буолар. Били үчүгэй баатык кумааҕынан дьэ Гирлянда ороон кырыһыбай буолааччы. Уонна уруһуйдьуттарбыт игин олох адьаха үчүгэй уруһуйдууллар эбит. Билигин өйдөөтөхпүнэ. Уонна өссө маскарадтар киирэллэр. Олох киэһэ маскарад, кырдьаҕастыын эдэрдиин бары маскарад буолаллар. Уонна наһаа үчүгэйдик олох билигин готовый маскарады кэтэн бара сылдьыбаттар. Бэйэлэрэ илиилэринэн барыта Ону даҕаны өссө прокаттан баран ылаҕын, үчүгэй баар чэпчэки баайтык билигин. Билигин барыта чэпчэки, билигин барыта баар дии. Ол иһин буоллаҕына ис искиттэн бэйэҥ хаддары маннык наһаа маннык Арыллыбаккын, үөрбэккин диэхпин эмиэ баҕарбаппын гына Осанан биһи наһаа испититтэн били өйбүтүгэр ол ордук хаалар эбит. Биһи барыта илиибитинэн оҥорбуппут, барыта бэйэбит оформляйдаабыппыт. Бу кэтэһэри. Кэтэһэрбит. Ну бырааһынньык таҕайах була дьол саҕана. Ханна эрэ оннук үчүгэй баа. Уну өйгөр санааҕар ол хаалан хаалар. Билигин буоллаҕына чэ буолуохтаан курдук баран бэлэми ылаҕын, бэлэми уураҕын, бэлэҕин барта бэлэм курдук сен. Оннук ханна эрэ ааһан хаалар курдук. Заказтаан да ылаҕын, аһы холобур да, урут була дьэ бартына бэйэҥ илиигинэн Урунаҕын өссө. Ханна наһаа ити тэрээһин уопсайынан миэхэ эрэ буолбата дьоҥҥо сэргэҕэ наһаа үчүгэй ити бириэмэҕэ үөскээбит дьоннорго үрдээх үчүгэй эбиэскэй бириэмэҕэ маннык буолар хаҥа дьыллар билиҥҥи киһиэхэ наһаа үчүгэй өйдөбүл буолан күндү өйдөбүл буолан хаалбыттар билиҥҥи үйэтинээҕи үйэттэн диэхпин баҕарабын. Билимиэнник тиһэн оҥхолоро били күһүҥҥэттэн бэлэмнэнэҕин бу маны хаҥа дьылга иһиэхпит диэбит билим булааны 31 чыһылааҕа таххан бу чугастааҕы маһыыҥҥыттан барытын түргэн баайты барытын оҥороҕун телефоннэтин даҕаны остуолун тоҕо түһүөн сөп аҕалан биэрэллэр аҕалан биэрэллэр ханнык баҕар били өссө урук булааны били киэһээҥҥи туох голубой огонек диэм ону эмиэ кэтэһэ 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 буолааччы билин олох сүүс каналы эргитэ сылдьаҥҥын туй көрөбүн хадах буолааччы Хадыр иһирэх баҕайы барта киһиэхэ истиҥ баҕайы истиҥ иһирэх баҕайы уонна концерттыыры маскарад вообще наһаа үчүгэй Аны дэриэбинэ киитэ барта ол сыанаҕа таххар. Дэриэбинэ киитэ барта киирэр. Сыаҥка бөҕөтө көрдөрөбүн, сыаҥканы наһаа кэтэһэр этим. Маскарады бэйэлэрин тиктэллэр дии. Таҥас бөҕөнү тиктэн, таҥас бөҕөнү барта бэйэҥ оҥороҕун илиигинэн. Аха, үчүгэй баҕайы. Барта натуральный. Елка оонньуура эмиэ диэки дылы. Аны елка оонньуура барта таас, барыта хадыр ис хоһоонноох курдук баачы дии. Ол онтойдорум миэхэ билигин да бааллар ээ. Ол оонньуурдарбын мин билигин даҕаны туруорабын саҥа дьылаайы. Аны били Таһаардаҕын аайы ханыыгын да бу оонньууру хантан эрэ ылбытым, оҕом туох били урукку кэмнэргин санатар былаадьы холобура Биллэрэ хаһан ду хаһан ду папам ампаартан булан ылбыт этэ ол оонньуурдары уонна свалкаҕа илдьээри бэлэмнээбит этэ. Ону случайно булан миин таһааста оонньуурдар бааллар онно. Ону свалкаҕа били илдьээри бэлэмнээбитин булан ылбытым ээ. Арай көрбүтүм оннук үчүгэй елка турар Уонна былыргы Дед Мороз уонна Баата Дед Мороз. Өстүөкүлэ алдьамматах оонньуурдар. Ону хайа бу хайдах маны хайаары гыннын, быраҕаары гыннын диэммин олох дьаһакка бэйэм бааталы-бааталы кумаахылы угаммын манна куоракка дьэ киирбитим. Уонна билигин хаҥа дьыл аайы онтуйбун туруорабын. Хаамай күндү оонньуурдар буолан Олор миин таһаста оонньуурдар бааллар онно. Оҕо оҕо хаспаһаныыбын ону санаатахпына. Ностальжи бөҕөтө буолабын дьэ бу елкабын көрө-көрөбүн. Атын Нарьяна эйиэхэ хайдаҕай бу оҕо һааскыттан ханаатаххына эн оҕо һааскар Аҥа дьыл бырааһынньыга туох өйдөбүлү хаалларбытый холобур? Миэхэ оҕо саас бырааһынньыга олох умнуллубат кэмнэр. Биһи буоллаҕына эргэ оскуолалаах этибит улахан ааҥҥа. Ол оскуолабытыгар барытын, барытын коридору барытын, туох баар кылаастары барытын араас темаларына манна киэргэтэллэр этэ. Остолобуойбутун буоллаҕына бурүмэн олох маннык ресторан курдук остуолларбытын маннык тус-туспа уурталааннар, онно оҕолор тахханнар кэнсиэр көрдөрөллөр. Олус наһаа үчүгэйдик, олус бэһиэлэйдик, олох умнуллубат түгэннэр миэхэ ол эргэ оскуолабар хаалбыттара. Бу кыраһартаххына хаҥа дьыл быраһаньа олох туох буолар дии. Кэтэһиилээх, наһаа өр кэлэр курдук буолар. Холор икки күн хааллаҕына, ол икки күн наһаа уһуннук ааһар. Онтон арыт улааппыттын кэнниттэн бу бу төрөппүттэргэ олох бу туох ахсынньы уопсайынан наһаа түргэнник ааһан хаалар дии. Хин биир ол гынан баран туора эрэл кыма бар, туора наһаа үчүгэй кэтэһэҕий. Онтон бу 75 саастаах киһи хайдаҕый? Саҥа дьыл диэ. Онтон бу маннык оҕолуу үөрүү, маннык эйин баар Эттим атын наһаа үөрбэккин гынан баран дьэ били этэргэ дылы оҕолор, сиэннэр тустарыгар олох тэбис тэҥҥэһиллэҕин. Аха, оҕо курдук буолаалаан. Ол иһин буолаана биир кэтэһэҕин, подарок эмиэ кэтэһэҕин. Кэтэһэҕин диэ. Кэтэһэҕин, син биир кэтэһэҕин. Туора иһин бир буолуохтаах. Ол иһин буолаана эн оҕолордоох, сиэннэрдээх буоллахына, иһин бир сааскыттан тулуга бу хаҥа дьыл хаамай кэрэ бырааһынньык. Мин хаҥа дьыл эрэ кэтэһэр этим. Дьиҥинэн, дьиҥнээх бырааһынньык кырдьык бу хаҥа дьыл быһыылаах. Били барытымыз да Хаҥа дьыл уонна оттон биһи ыһыахпыт биллэр Онон буолаана син биир үөрэбин. Бу Хайаан үөрүөм суоҕа. Подарок кэтэһэбин. Оннук барыта үчүгэй. Онтон дьэ бу хаҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ тугу гынаҕытый? Хайдах бэйэҕитин аралдьытаҕытый? Билин холлора үлэлээбэт буоллаххыт дии. Ото хаҥа дьылга мин оскуола үлэлиирим быһыытынан каникул буолар буолла дии. Каникул иннинэ мин бэйэм үлэлээн-үлэлээн бараммын сынньанабын диибин. Ол аата мин сынньанарым диэн мин сиэннэрбин кытта, дьиэ кэргэммин кытта атаарабын. Уонна потому что үлэ кэмигэр биһи этэрби бу Нария постоянно гастрольга сылдьар. Мин буолла постоянно бу сиэннэрбин көрөбүн, үлэлиибин. Ол иһин хайда эрэ бу оҕолорбутугар ардыгар внимание кыайан бile хайаабат курдукпут үлэ кэмигэр тиэрдибэт курдукпут сеп мен хайда эрэ мэлдьи атын оҕолору үөрэтэн таххабын атын оҕолор выступление буоллун таҥастарын хаптарын олох кэлиилэрин барыыларын баччаҕа кэлэҕит ити строганина гинден триумфка буолла дибилигин 2020 четвертый онно мен дьакулаха мероприятияларга кыттабыт ити курдук онно биир оҕо хойутаатын даҕаны олох үрээҥ барыҥ барта аны буолла таҥаһын аҕалбатын ким эрэ умуннун это же вообще ой этте оҕолорго дьаһай да бэйэҥ оҕолорго кыһаммаккын аны ханна диэлэрэ бэйэлэрэ олороллор мен була үлэҕэ сылдьабын маамам гастролга сылдьар сотору да гастролга бардыбын ону була хаддар эмэ оҕолорбор буруйдаах курдукпут испэр хайдар оннук санаа киирэрсэ бу оҕолорбун атын оҕолорбун кытта кэпсэт били үөрэтэр оҕолорбун да быһаар да быһаар үөрэтэ хатаа да хатаа такай да такай мантыйгы маннык таҥныахтааххын мантыйгы маннык кэтиэхтээххин маннык кырааскаланыахтаах туохтарын барытын дьаһайабын бэйэм маннык туох баа ымпык чымпык оҕус киһибин сэ онтон оҕолорум дьиэлэрэ бэйэлэрэ олороллор ити үстээх оҕо гин олорго Хайдах хайдаларын да билбэппин. Туга хаалбыттарын. Туга хаалбыттарын да оскуолаҕа барбыттарын да ол иһин мэлдьи буруйдаах курдук буоламмын бырааһынньык кэмигэр ханыыбын, каникул кэмигэр ханыыбын. Дьэ билигин оҕолорбор дьэ билигин тугу эрэ астыам, туох эрэ интернеттэн ыламмыт сонун астара астыам, элбэхтик кэпсэтиэм, тугу эрэ гыныам диэҥҥин былаанныыбын эрдэ. Уонна онтугайбын хайда эрэ маннык толоро сатыыбын. Наһаа үчүгэйдээҕин. Аха. О, ити буоллаҕына биһи бэйэ вообще бэйэ аймахтарбытыгар инник көрдөххө маннык туох баай курдуктарбыт, холус игин баай курдуктарбыт. Ол гынан баран хаамай биһи аймахтар бары кэтээн көрөрдөхпүнэ бары маннык наһаа чувствительнайдарбыт бары. Наһаа маннык суобастаахпыт уонна чиэһинэйбит. Онтуйбут ардыгар эмиэ наһаа мэһэйдиир курдук. Дьоннор билиҥҥи үйэҕэ холобур тойоҥҥо бары бэт буола сатыыллар, кимиэхэ үчүгэй буола биһи атаан оннук гыммаппыт курдук хайдах эрэ Прямой батык этэн аастахпына холобур дьон эмиэ өһүргэниэх курдук ону ити хайдах эрэ Ол эрэн бэйэҕэр үчүгэй була онну кырыттахха. Аха. Чиэһинэй чиэһинэй буола эбиппит бэйэбит алдьахха. Иннэ гынаммыт били ол туохпут эмиэ манна баар иитиибит эбэски бириэмэтээҥи иитии ол иһин били мэлдьи оҕолорго буруйдаах курдук сылдьаҕын мэлдьи тугу эрэ оҥору ору атын эчи оннук аһынымыаххын да сөп этэ буолла дии ону дьэ билигин химмир суобаһыҥ оонньуур хайда эрэ суобас диэн баар киһиэхэ сөп химмир хайа да түгэҥҥэ киһи бэйэтин суобаһын сүтэриэхтээх ким да буоллун киһи бэйэтин сиэр-туом быһыытынан бэйэтин киһи курдук туттуна сылдьыахтаах диэн киһилии киһи буолуохтаах диэн бэйэм хайдар оннук заложено у меня от родителей хэп оннук үөрэттэхтэрэ дии ол иһин онтуйбутун олох тута сылдьыбыт Онтон онтукайын эн оҕолоргор Нарьянаҕа эн баар булар. Онтон дьэ бу сиэннэргин кытта олороҕун, онно холобура сылы быһа эн культураҕа сыһаннаах, отон культураҕа үлэлиир былаан дии. Ырыа-тойук бөҕөтүн көрөҕүн, үҥкүү көрөҕүн, үөрэтэҕин. Ону бу маннык өрөбүллэргэ, концертэргэ дьиэххин баҕараҕын да, эбэтэр олох онтон сылайан хаалаҕын. Ой, кырдьык сылайыы курдук баар. Онтон һэ, били наһаа элбэхтэ концерттыыбыт. Аны буоллаҕына Европаҕа барыта гастрол бэҕэртибит бэйэм Оло эдэрбиттэн ити Франция, Турция, Болгария, Испания олох ити бартыгар ити Франция бартыгар ити оҕолорбун кытта бартыгар сырыттым ансамблым оҕолорун кытары Аха, Кытайга бу Нарьяны школаҕа да сырыттаҕына кини эмиэ илдьэ сылдьар этим. Оо, Нарьяна наһаа элбэх сиргэ Аха, хас сиргэ олох сүрбэччэ сиргэ сырытта. 36. 36 сиргэ сырытта кини омук сиригэр. Мин буолланы үрбэччэ сиргэ сырыттым. Мэлдьи ити атын оҕолорбун олох илдьэ барабын. Это ансамблым оҕолорун. Антон Галина Гаврильевна эмиэ оннук шиди. Кини Францияҕа олох ыһыл барар буолан, французтара били Шеври диэн ансамбль бар этэ. Ото бэйэтэ француженка курдук Төрттө сылдьыбытым, Америкаҕа үстэ сылдьыбытым. Эмиэ ону Шупшин дэриэбинэтигэр сылдьыбытым оҕолор иллэн эмиэ. Оҕо ансамбллаах атыма суларга сыккыс диэн. Элбэх ити ансамблы кытта үлэлээтэххинэ оннук үчүгэй. Ону көрөн Нария эмиэ ол оҕолор кытта сылдьан эмиэ хомустаан бастаан ити кыра оҕо эрдэҕинэ мин кини ансамблбын кытта Москваҕа илдьибитим международный конкурска. Онно буоллаҕына кини хомустата эрэ илтэҕим дии. Онтуйум буоллаҕына ырыа ыллыахтаах эбит. Ону кыра 13-тээх оҕо буолла. Ону ой тугу ыллатабын олох түҥтэн баран хааллым аны сахалыы билэ ким диэн ырыа баар этэ дии. Ким эрэ диэн билэ та да на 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 Түүл диэн А түүл диэн этэ. Лар Олох арай Хити ырыа каддары өйбөр Түһэн кэллэ уонна олох аҕыйах чаас иһинэн бу кыһы үөрэтэн бараммын сыанаҕа таһааран кэбистим. Эчи хайдах да буоллун, ырыас бо ырыа да буоллун. Ырыа диэбиттэрэ Ырыа диэбиттэрэ кып-кыра оҕону ылан анньан кэбистим. Бэйэм оҕолорбун эмиэ туспан күрэттэҕим диэн, кини туспа били нүөмэр курдук ыытабын. Арай онно арай көрбүтүм кыыһым онно ким диэн тыллаах этэ дии. Албыннаан тутсум ким эрэ ким диэн этэ тыла. Арай иһиттэҕинэ кыыһым уоран диэн ыллыы турарын Кистээн диэн тыл Кистээн дуу уоран дуу диэн тыл баар э Оҕо уоран диэнэ уоран диэн этэ Аха туох эрэ диэн Кистээн диэн этэ Аха албыннаан уоран туох эрэ ити курдук иһиттим онно Ой бу кыыс тылын умнан кээспит уонна бэйэтэ сымыйаннан ыллыы турар диэммин олох үрээм ыйдьа түстэ аны тугу-тугу туойар диэммин аны олох стресс баа киирдим онтон кырдьык тылыгар инник диэн тыл баар эбит инньэ майгынныыр ону өпкө ыллаабыт Өпкө ыллаабыт. Аха, онтон баллана отой дөбөттөрүн дэһин бэбэр хайда эрэ атын баатык иһиллэр. Аа, хада куһаан баатык тугу аңаран эрэр дуу диэтим. Онтон бүтэн барамык кыһым лауреат первой степени буолла. Арай буоллаана Светлана Ивановнаҕа наһаа чө көстүүм тиктэрбиппит барарыгар. Арай жюри тетята кэлэн баран этэр, у вас девочка самородок диэтэ, с нее будет великая артистка диэтэ. Ити виртуоз мира буоларын билбит курдук, аны жюри тетя мин уже чэ уоран мин ону маталласпыппыт дьэ оло үөрэдибит диэн аатаҕым дии. Онтойбут кэлэн наоборот хайҕабыл бөҕөнү эттилэр. Бу норуот ырыата да? Аха. Ол иһин Туора диэн интеллигент бааттылы истибит. Дьэ ол курдук онно кини уже үөрэнэн оҕолору кытта сылдьан уже ис кута киһи ис кутун ол сенен Кыра оҕо миэхэ закрытай баатык кэлэллэр оҕолор. Куорат оҕолор наһаа кыбыстанньан буолаллар. Уонна мин подростактарга түксүнньэлиибин, айаҥҥа подростактар ең улахан оҕолор дьэр буоллахтара дии. Кыра оҕолору наһаа дьибэппин сөп. Ону били ханаатын иин ситэппэ тигин һэп. Ону хас биирдии оҕоҕо мин индивидуально бурдук ис кутун арыйа сатыыбын. Хайдах эрэ гынаммын маннык алякай уот уйулҕатын уһугуннардаххына эрэ оҕо эйиэхэ отдачалаах буолар эбит. Үҥкүүтүгэр даҕаны, ырыатыгар даҕаны. Ол иһин оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо оннук ээ. Рима Васильевна билигин тэҥнээн көрдөххүнэ холобура бу ааспыт үйэ оҕолоро уонна билиҥҥи үйэ оҕолоро төһө уратылаахтарый? Холобура мин көрдөхпүнэ билиҥҥи оҕолор хантара аһаҕас, иин мыдан аһаҕас курдуктар, хантара түргэнник ылынар иин курдуктар де эн санааҕар хайдаҕа үчтэ? Оттон билигин информация наһаа элбэхэ. Оҕолор наһаа сайдыылаахтар билиҥҥи оҕолор. Ити наһаа омук тылын игин урут биһи нэһиччэ билэр этибит омук тылын. Английскай рога Аха, ити кыра оҕолор детсад вообще үрдээх хайдыылаахтар. Онтон да буолуон сөп ээ. Ити бэйэлэрин бэйэлэрин ити туох өттүлэригэр диэххэ образование өттүгэр. Онтон культура өттүгэр бу талааны арыйыы диэн дьахха атын. Талааны арыйыытыгар ол аһаҕас да оҕоҥ ис талаанын кутун маннык кыайан арыйарга эн бэйэҥ көмөлөһөн биэриэхтээххин. Сөп? Оччоҕуна оҕоҥ үчүгэйдик арыллан үҥкүлүүр, үөрэр-көтөр. Сыанаҕа дьэ төһө баҕар билиилээх оҕо тахсыбытын иһин үҥкүлээтэҕинэ Тимир бу сыанаҕа хайдах туттуохтааҕын, хара уларыйыахтааҕын иһин өйдөөбөт буоллаа дии. Мин ол иһин хас биирдии оҕоҕо индивидуально бастаан бу хайдах оҕотун изучайдыыбын. Бу хайдах семья иитиллибитин, баҕар строгай баай семьяҕа иитиллибит буолла, боҕо үөрэҕэ отличница буолуо, үҥкүүгэ киирэн кыайан сыанаҕа арыллыбат боҕо иммир. Ону химми үҥкүү өттүгэр эн уже туспа психолог Ото үҥкүүгэ уопсайынан киһи үҥкүүттэн астынар буллаҕына бу үҥкүүһүт буолар дии саныыбын. Били сыанаҕа таҕыстахтарына көрөҕүн дии били астына-астына үҥкүүлүүр. Били хорох дьон наһаа били күстээх да туохтаах буолаллар айылҕаттан дьэ шпагат олоруохтарын хөп имигэс буолаллар. Ол гынан баран били киһи хараҕа умайа сылдьар астына-астына буотугар оҥорор буллаҕына ол көрөөччү холобура тута бэриллэр дии саныыбын. Тута бэриллэр, ону ол уже руководителиҥ оннук оҥорон наада кинини. Аха. Оннук оҕо ис холобур мөлтөх да биһиэхэ наһаа үчүгэй даанайдаах оҕолор кэлбэттэр. Холобур би баҕалаах оҕону бартын эстетическое воспитание диэн буолла биһиэнэ ол балетный школа курдук буолбат. Баҕалаах оҕону кэлэҕин, ол оҕо шпагаты да сатаабат, тугу да сатаабат. Ни, на, ни налево, ни направо. Ни координация Сорох оҕо оннук буолар. Холобур, 10 оҕоттон икки гин оҕо үчүгэй дааннайдаах буолар. Ону химмир хайдах эрэ бурдук бэйэ-бэйэлэригэр тардыһаннар, бүтэрэр сылларыгар бары тэҥнэһэн хаалаллар. Оҕо оҕоттон хайда эрэ бурдук үөрэнэр эбит. Холобур, мөлтөх оҕо баар буолардыгар үөрэтэ сатаан баран, уу чэ айа диэн бараҥҥын хобурдук уже үҥкүлүөх айылаахтарга эрэ внимание уура сылдьаҕын. Ол гынан баран химмир бүтэһигэр көрдөххүнэ хайдах эрэ оҕоҥ выливайсы буолан хаалбыт буолар. Хайдах тэҥнэһэн хаалаллар. Ол иһин буоллаҕына куһаҕан үчүгэй оҕо диэн суох мөлтөх дааннайдаах оҕогин диэн суох диэн мин бэйэм оннук уже өйдөбүлгэ кэлбитим. Бу дьарыгы көтүтүмүөххэ эрэ Көтүтүм во бэрээдэк. Ол иһин родителлэргэ олох контролируйте детей, чтоб они не пропускали диэн ырыа ахсан этэбин оҕо олох көтүтүмүөн наада. Эмир хореография спорт курдук система наада. Постоянно дьарыктанар спортсмен хаһан бар кутуулаах буолар. Ата уонна оҕо көтүттэҕинэ били көтүтэн холобур иккитэ көтүттэҕин төрдүһүгэр барарыгар ыарахан ыарахан туох була эмоционально да ыарахан. Аха. Арыллын кыайын арыллыбат баҕам. Эмиэ хостон үөрэтиэххин наада, хостон эмиэ баһаарыаххын наада. Бу Галина Гаврильевна эдьиий былаа диэхэ, эдьиий быһыытынан, Рима Моисеевна ийэ быһыытынан бу творческай ийэлэр, эдьиийдэр хайдах хайда идэллэр эбит оҕолор? Оҕолорун да? Бэйэлэрин оҕолорун. Бэйэлэрин оҕолорун оттон бир бэйэлэрин туохтарыгар холобурдарынан оннунан тарда сатыыллар буоллаа дии. Эмиэ бу үөрэнээччилэрин курдук сыһыаннаһаллар. Мин мин оҕолору кытта миэнэ уратыта диэн олох талбаппын да хайааппын да ким баалаа барытын ылан кырдьаҕастары кытта уонна эдэрдэри кытта үлэлээбитим. Ону буола биһи бу оҕону уосанан кыра эрдэҕиттэн оннук маны дьарыкка биэриэххэ наада. Мен холобур кыыспын бэйэм иллэ сылдьаммын үөрэппити туох кружоктарга гин сырытынарбытым бэйэтэ медик да буоллар ону хомуска үөрэттэрбитим ону бэйэҕин кытта илдьэн уһуйа ыһыллыаххын наада быһыылаах онно оччоҕуна иһин кини туох эрэ тардыһар Холобура төрөппүт барыта культураҕа сыһыана суох буоллаҕа Билигин тоҕо төрөппүт культураҕа сыһыана буолан бары билигин араас кружокка барытыгар биэрэллэр диэн. Оҕо уопсанан дьарыктаныахтаах, дьарыктаныахтаах тугунан эрэ оччоҕуна эрэ сайдар. Кини баар ол инженер да буолар да буоллун, ким да буолар буоллун, атын хин бир культура өттүнэн дьарык баар буолуохтаах. Онтон искусство хайаан ханнык даҕаны идэҕэ хин биир эһэй буолбат буллаа дии били этэллэр дьэ холобура искусство оскуолатын бүтэрбит оҕо ханнык баҕар үөрэҕи сатаан ылынар уонна ханна баҕар тиийдэҕинэ үчүгэй үөрэнээччи буолар диэн дии. Ону бастакы президеммит Михаил Ефимович «Музыка для всех» диэн ити проегын кини уже оҕолорго барытыгар тарҕатан билигин оскуола аайы бары оҕо бары музыкаҕа оонньуур. Тоҕо диэтэххинэ музыкаҕа оонньуур оҕо икки полушариета тэбис тэҥҥэ хайдар. Ол иһин туох баҕар үөрэҕи барытын түргэнник ылынар. Сөп. Ити хаамай хөпкө этэргэ токкуйдаан ити билигин инник проегы киллэрэн оҕолор сүрдээҕин айыннылар. Холобур, музыкаҕа оҕо барыта оонньуур буолла билигин. Төрөппүт барыта интэриэстээх буолла музыкаҕа. Итинэн ити оҕо эбиһээт музыкант буолуу диэн буолбатах. Ити оҕо өйүн айыннарыы диэн. Ити образование биир көрүҥэ. Ити музыка. Музыканнан оонньуур оҕо Культура диэн кырдьык этэргэ дылы туохха барытыгар ситиһиилээх буолар. Атын эһиэхэ бу ырыаһыттар, хомусчуттар бырааһынньыктары дьиэ кэргэҥҥитэр хайдах ааһарый? Төһөрө харбах ыллыыргыт булуо, хомустуургут булуо да арааскыта бу маннык мустан олороҥут. Олох культура дьонноро уопсайынан ырыата суох бырааһынньыктарын хайаабаттар эбитэ. Атаарбаттар. Атаарбаттар эбит. Хомуо суох эмиэ атаарбат. Эбиһэ хайа холобур аймахтарбыт бырааһынньыкка ыҥырдылар да Мария хомускун илдьэ кэлээр эрэ, ким эрэ онтуойгун илдьэ кэлээр эрэ диэн буолар сэ. Ол иһин кэллин даҕаны эбиһээт хомустуохтаах. Ханна бардын ити аймахтар бырааһынньыктара буоллун, балайа хомустуу барар. Ыалдьыт курдук даже барбат курдук. Ыалдьыт курдук барбат, эбиһээт бурдук ону курдук. Хомуһу хостоон эрэр. Эбиһээт хомускун аҕал диэн буолар. Ой, олох да күндү көрөөччүлэр, олох хаһан даҕаны маннык мин маннык истибэтэх эппин маннык чугастан маннык хомус дорҕоон олох куйахым сүрдэ да э маннык күрдэ диэх аны хайаан даҕаны хомуска хөдьүн хомуһу истин олох бытыынаахты истэр олох атын оннотон биһи көрөөччүлэрбитигэр даҕаны наһаа үчүгэй бу бэлэҕи бэлэхтээбиккэр махтал ону киһиэхэ уопсайынан хомус хайдах эрэ наһаа дьиибэтик дьайар дии энник диэ эмиэ ханыыр буллаан элбэхтэ истэҕин күн аайы тыаһатаҕын Хомус киһиэхэ маннык медитативнай турукка киллэрэр. Хэп уонна буоллаана киһи уйулҕатын уһугуннарар, киһи буолла бу ис талаанын, хэп холобура ис санаатын холобура хомус нөҥүө тириэрдэр. Үөрүүтүн хомус нөҥүө тириэрдэр, хомойуутун хомус нөҥүө тириэрдэр. Холобура маннык чуумпу состояниеҕа бэйэҥ ис туруккун сааһыланаҥҥын, бэйэҥ ис туруккун иһиллэниэххин баҕарар буоллаххына, холобура бу сахалыы сыыйа тардан киһи бэйэтин ис туругун иһиллэниэн сөп. Ол эбэтэр былыр хомус нөҥүө тапталга билинэллэр этэ. Онтон буоллаҕына биһи билигин хомуһу аан дойдуга, аан дойду араас муннуктарыгар хомуспутун, бу сахабыт культуратын, хомуһа эрэ буолбакка, уопсайынан ырыатын-тойугун, сахалыы тыынын, холобура бу аан дойдуга пропагандалыырбыт, көрдөрөбүт. Холобура хомус биһиэхэ бу сахабыт сирин биир символа буолар буоллаҕа дии. Хомус киһи организмыгар дьайыыта салгыны хамсатан, бу тыҥатыгар уонна мэйиигэ кислород киллэрэн, киһи мэйиитин үлэтин эмиэ тупсарар дьайыылаах. Дьэрэ, хомус доҕуһуоллаах ырыа буолаары гына буолар. Доҕуһуоллаах хомус Күн ота суами суама Браво! Остуол мөһөйдөтө диэххэ. Остуол үрдө таххастым. Диэби курдук буолла. Наһаа астык олох көстөр ээ. Олох бу ыллыыргар ис сүрэххиттэн, ис дууһаҕыттан иэйэн, куойан туран хараҕа олох кылабачыйа түстэ. Ол иһин этэллэр туох саҥарам кэриэтин ыллыам эһиэхэ диэччилэр бааллар дии. Ити ырыаһыттар диэччилэр дии. Ол курдук ырыаҕа киһи аһыллар, үҥкүүгэ киһи аһыллар, хомуска киһи аһыллар. Олох атын ээ буолан хаалаллар дииллэр дии. Турукка киирэн ис туругуларыгар Дьэ кыдьытаҕына абыраммыт аймахтар эбит билиэ хомускун ырыаҕын илдьэ кэлин диир. Аһаа кэнтийдэххитинэ куруук бу кинилэр бырааһынньыктарын, остуолларын киэркэтэр дьон эбит. Дьэ уонна оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһигини элбэх киһи көрөн билбитэ буолуо. Бэйэҕит баҕа санааҕытын, Саҥа дьылынан эҕэрдэҕитин тиэрдэн кэһин. Күндү Сахам сирин олохтоохторун үүммүт Саҥа дьылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Бу сыл эһиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиини, дьолу-соргуну, чэгиэн-чэбдик туругу бэлэхтээтин! Чэ, доҕоттоор, бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх үтүө күн буолла. Бу билин бу биһиги бар суох кыыспыт дьиэтигэр кэлэн хаҥа дьыллыыларыбыт. Онон сирдэтэн мин бу дьоннорбун, аймахтарбын, култуура үлэһиттэрин, бу барыгытын, үөлээннээхтэрбин кэлбит Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ баарабын бары үтүөнү, соргуну уонна бары санаабыт санааҕыт туолуохтун, өрөгөйдүү өрөйө-сөрө сылдьын. Сахам сирин олохтоохторугар бу кэлбит Саҥа дьылга баҕарыам этэ туох баар санааҕыт барыта табылларыгар доруобуйаны, дьолу, соргуну. Дьэ бу олох үлэҕит үгэннээн турар кэмигэр биһигини ыҥыран ыалдьыттаппытыгар улаханнык махтанабыт. Наһаа үчүгэй холобуру көрдүбүт, ырыа да иһиттибит, хомус да иһиттибит. Онно биһиги бу көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан эмиэ бэлэхпитин туттарабыт. Дьэ бу эһиэхэ айымньылаахтык аастын, наһаа үчүгэйдик дьоллоохтук, соргулаахтык олорун. Онтон кинди көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу өрөбүллэри туһалаахтык, чугас дьоҥҥутун кытта истиҥник, иһирэхтик атаарын аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.